Салам лийже! Тӱҥалтыште кундемнан илышыж дене палдарыше тӱҥ увер-влак. Медведево районышто 330 икшывылан келыштарыме йоча садым план дене келшышын чоҥат. Тиде пашам регион вуйлатыше Александр Евстифеев шке тӱткышыштыжӧ куча. Черетан гана тергымашым эртарыме годым тудо ужын: кужун вучымо социал объектым жапыштыже чоҥен пытарат. Тений. Тылеч посна пале лийын, Медведево посёлкышто чоҥалтше у садик деч тораште огыл эше у школым нӧлташ тӱҥалыт. Тушто 335 икшыве шинчымашым поген кертеш. Тидлан ӧрман огыл, вет район кушкеш, калык чот ешаралтеш, тидын дене социал объект-влакын кӱлешлыкыштым умылтарат. В рамках национального проекта «Демография» в прошлом году открыли свои двери детский сад на 125 мест в поселке Знаменский, начато строительство детского сада на 320 мест в Медведево, на улице Кирова. К новому учебному году он примет своих воспитанников. Кроме того, в Медведевском районе начнется строительство детского сада на улице Чехова на 100 мест и школы на улице Кирова на 825 мест. Там есть площадка, это тоже очень востребовано. Это район, который является массовым с точки зрения проживания. И, конечно, потребность в такой большой школе нужна. А также детский сад в поселке Руэ. У йоча садым тыгак Йошкар-Олаште нӧлтат. Тудым тений ноябрь тӱҥалтышыште республикын кечыже вашеш почаш палемдыме, сандене лӱмжат келшыше лиеш – «Столетник». Садикым чоҥымо паша «Демографий» нацпроект почеш каен шога. Йошкар-Олаште 9-В микрорайонышто тудо моткоч кӱлешан. Тыште тӱҥ шотышто самырык еш-влак илат, сандене у садикым изин-кугун чылан вучат. Кызыт стройкышто 30 утла еҥ пашам ышта. Апрель тылзе марте леведыш йымаке пуртен шогалтышаш улыт. Майыште отделка пашам тӱҥалыт. Садикын проектше типовой, тудо кум пачашан, 13 группышко 330 еҥым приниматлен кертыт. Кажныштыже модмо да малыме, музыкальный ден физкультур зал-влак лийыт. Шокшо кӱварым шарат, кугу окнам шындат, икманаш, йоҥгыдо садик чоҥалтеш. Чылажат норма да стандартлан келшен толеш. Марий Элыште «Жилье и городская среда» нацпроектым илышыш кузе шыҥдаралтмым иктешленыт. Ушештарена, ты паша ныл направлений дене виктаралтеш. Тиде илымвер, ипотека, оласе среда, илаш йӧрдымӧ илымверым пужымаш. Тыге икымше «Жилье» направлений почеш регионышто вич ий жапыште 3 миллион квадрат метр утла илыме верым чоҥышаш улыт. Оласе йӧнан среда программа кышкарыште 75 кудывечым да 43 общественный кумдыкым тӱзатеныт. Звенигово олаште эҥер ӱмбалым шотышко конденыт. Тидлан 200 миллион теҥге утла шийвундым кучылтыныт. Тошто да аварий лӱдыкшыштӧ улшо пӧртла гыч еҥ-влакым кусарымаш программа почеш паша Йошкар-Ола, Звенигово, Медведево да Советский районлаште каен шога. Чылаже 700 утла еҥым вес вере илаш кусарышаш улыт. Пургыж тылзын 14-ше числан икмыняр пайремым палемдат. Йӧратыше-влакын да компьютерщикын кечыж деч посна 14 февраль тыгак книгам пӧлеклыме кече. Тудын историйже Америкыште илыше блогер Эмми Бродмурын ешыштыже тӱҥалын. Тыште ик поро йӱла уло: 14 февральыште икте-весылан книгам пӧлеклаш. Ик гана Эмми книгам шке эргыжлан веле огыл, а тыгай йоча-влаклан пӧлеклен, кӧн книгам налаш оксаже уке. Блогерын тӱҥалме сай пашажым вес эллаштат шуяш тӱҥалыныт. Тыге мут толмашеш йоча ден самырык-влаклан Колумб лӱмеш библиотекыште книгам пӧлеклыме акций 4-ше гана эртен. Кажне ийын тудын фондшо 200 экземпляр дене пойдаралтеш. Ме уло кумылын книга-влакым лудшо-влак дечын налына, мутат уке, а лудшо-влакна мемнан поро йолташна улыт, кажне ийын нуно шукемыт. Тений мутлан каласаш кӱлеш, лудшо-влак дечын икмыняр у книга, марий книга пурен фондышкына. Каласен кодыман, марий книга савыктыш мемнан дене сай кылым куча, тыгакак писатель ушем гычын ятыр книгам пӧлеклат. А теве шукерте огыл марий тале журналист Валерий Ощеевын пелашыже, Людмила пелашыже, мыланна кондыш марий книга-влакым. Тудо конден ӧлтӧ дене, нумалын конден Еремей Герасимовын шарнымаш книгажым да тыгакак Максим Деляновын возымо йоча-влаклан книгам. Тиде, конечно, мутат уке, мыланна моткочак кугу куан, книга шӧрлыкым пойдарымаште ме нунылан тау мутым ойлена. Тиддеч посна, конечно, тыглай лудшо-влакна кондат мемнан деке. Таче мутлан 14 февральыште тыгакак ятыр еҥ дечын, кугурак еҥ-влак дечын ме книга пӧлекым налын улына. Тиде мутат уке, мемнам моткочак куандара. Книгам пӧлеклыме тӱнямбалсе кечым тыгай шонымаш дене эртарат. Илыш кеч-кузе писын ончыко кайыже, информаций технологий жапыште кагаз книга тачат шке кӱлешлыкшым йомдарен огыл. Тачат тудо кӱлешан да эн сай пӧлек кодеш. Каласыман, книгам тиде кечын веле огыл, а кеч-могай жапыштат пӧлеклаш лиеш. Тыге ме книган ӱмыржым кужемдена да лудмаш деке йӧратымашым шарена.